Zinthu zambirimbiri, nkhani zambirimbiri zomupanga munthu kukhala katswiri. Hi guys, pafupifupi kwa chaka ndi miyezi yokwana 6 ndakhala ndikukupasirani nkhani za oyimba otchuka, ndakhala ndikukupasirani za oyimba otchuka amene apanga ma mistake, ndakhala ndikukupasirani za oyimba otchuka amene apanga nyimbo. Kwa chaka ndi miyezi yokwana 6 ndakhala ndikukupasirani za oyimba okhaokhawo amene mmawaziwa, amene mmawasatira, amene ndi otchuka kale, amene anapanga kale dzina. Koma mu tsiku la lero ndikufuna ndikupasireni oyimba amene ndi upcoming, yes, oyimba amene 90% mumudziwa koyamba. Dzina lake ndi Xander B. Bwanji mulole kuti mu tsiku la lero ndikulongosoleni nyimbo zingapo za Xander B, komanso ndikuwuzeni zokhuza ndi Xander B: ndi ndani, anayamba bwanji, ndi ndani, angatani, amavita tanenani. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhalire limodzi. Alexander Balo, amene dzina lake loyimba amatchedwa kuti Xander B, amachokera kwa Ngabu mboma la Chikwawa, ndipo iyeyi anakulira ku dera lina lotchedwa Chapananga. Iyeyu wayimbapo nyimbo ndi anthu ambiri, wayimbapo nyimbo zingapo zotchuka, wayimbapo nyimbo zingapo zimene anthu ambiri amatha kungodziwa nyimbo zake koma osaziwa munthuyo. Nthawi ina yake ndikumvera nyimbo, ndinaganiza kuti bwanji nditapanga video ndifotokozepo zina mwa nyimbo zake, ndingolankhulapo za mfundo zimene zili mu nyimbo mwake. Iyeyi wayimbapo ndi oyimba angapo osiyanasiyana, kuphatikizapo Ane Matumbi komanso Hux Mumba. Wayimbapo ndi anthu ambiri. Koma bwanji guys nditakuwuzani kuti mu tsiku la lero ndikufuna ndikupaseni nyimbo imene amayitchula kuti "Ambuye Salakwisa"? Nyimbo imeneyi akudabwa kwambiri ndi anthu amene amakhala moyo osayamika Mulungu, polingalira kuti ambiri ali mzipatala, ena ali mndende, ena akuthawa nkhondo, komanso ena mwina mwake ali mmatenda osiyanasiyana. Kutheka kuti ena lero sanadye, kutheka kuti ena lero ali kulira, ena ali chisoni, koma still more inu ndine lero tilipo, sitikuyamika, sitikupanga chinthu china chilichonse now. Sendela chifupi naye, ufotokoze vuto lako. Sendela chifupi kwa iye, ufotokoze. Tikayimvesera nyimbo imene ikumveka pansipansi iyi, ndi nyimbo imene akukumbutsa anthu kuti azikumbukira Mulengi, kumutamanda kaya kumubwezera ulemu wake. Komanso nyimboyi akukambanso za chikondi pakati pa munthu ndi munthu mnzake, like kukumbutsa mabwana kuti akhale okoma mtima kwa antchito awo. Mu nyimbo ya nyamatayo Xander B wafunanso kwambiri kuonesa chikondi cha Mulungu kwa anthu. Mu verse 2 ya nyimbo imeneyi akufunsa ngati mungafune umboni wina, popeza kuti china chilichonse chimene timachiona mdziko, kaya chuma, kaya ndi miyala, kaya ndi china chilichonse chimene mungathe kuganizacho, Chidalitso utsewu ndi chuma cha dziko, mwini wake ndiye mwini wake ndi Mulungu, amene mmoyo wanu safuna kanthu kena kalikonse koma kungomubwezera ulemu wake komanso kumulambira. Chorus ya nyimboyi tikayimvesesa akuti, "Sendera chifupi naye, ulankhule zakukhosi, ufotokoze vuto lako, unene chomwe ukufuna, usamangike." Anthu ambiri nthawi zina timatha kumafunisisa chinthu kuchokera mwina kaya kwa Mulungu olo else kwa anthu ofuna zabwino, koma chifukwa kuti sitikuyankhula, zimakhala chinthu kwambiri chovuta. Mu nthawi imene ndinkamvera nyimbo ya Xander B imene yakuti "Ambuye Samalakwisa", ndimazifunsa ndekha amene mafunso kuti ndimafuna zinthu zambiri mmoyo mwanga, koma ndi liti limene ndinagwadapo komaliza kupempha Mulungu kuti andipase zinthu zimenezo? Inuyo mukusowa chani mmoyo mwanu? Ndi zinthu ziti zimene mukuzifuna, zimene mumakhulupirira kuti mutakhala kuti mwagwada pansi pa maondo ndikupemphera, Mulungu akhonza kukupasani? Ndi zinthu ziti zimene inuyo mukuzifuna? Koma zindikirani kuti unene chomwe ukufuna, usamangike, komaditu Mulungu samalakwisa. Nthawi zambiri timatha kukumana ndi mavuto, like aliyense amatha kukumana ndi mavuto, komano mmoyo ngati tikuzikayikira, mwina mwake kumafika pofunsa kuti komadi Mulungu aliko? Ya, zinthu zambiri zimatha kuchitika, timatha kukumana ndi mavuto ka nthenda ndi zinthu zina zoterezo, koma titangokhulupirirano kuti Mulungu salakwisa, tizakhala pa mtendere umene tizasimba lokoma ndithu. Okay. Yehova, you Nthawi zambiri anthufe timafuna chitonthozo mu njira ina ndi inzake, kaya kukhumudwisidwa, kaya umphawi, kaya ulova. Nyimbo yapamwamba imene mukumvera pansi pansi ndi ya Zanda B imene akulankhula mawu kuti si ululu onse. Kolasi ya nyimboyi amati si ululu onse umene umapha munthu, ululu wina umakupasa mphamvu zoti uyende, zoti uthamange, zoti uwone patali, uchoke m'mavuto. Mu verse 2 ya nyimboyi akuti anthu ena ndi omvesa chisoni poona kuti Mulungu anawadalisa koma iwo sagwiritsa ntchito mdaliso omwe anapasidwa. Nthawi zambiri tiyeni tiphunzire kuyamika. Tikakumana ndi zokhumudwisa, nthawi zambiri imakhala ili warning. Mwachisanzo, nditakufunsani kuti ndi ululu uti umene munawumvapo mmoyo wanu umene ndi wosasimbika, umene mutakhala kuti mwina mufunanso mufotokoze kwa anthu ena mukhonza kuyamba kulira, mwina mwake kaya wachikondi anakuthawani, or else mwina wachikondi anakukhumudwisani, or else mwina munagwiridwa nthenda, or else mwina imfa pakhomo pano. Komano funso ndilakuti ululu unakuphani? Ayi, si ululu wonse umene umapha munthu. Kaya wachikondi wana anakuchita ntchiti, munamva ululu inde, yes, koma zinakuthandizani kuti muyende chisogolo, mwinanso mukumane ndi anthu ena. Nthawi zambiri guys, tiyankhule chilungamo, nyimbo za lokolo, nyimbo zake ngati izizi zimene anaimba Zanda B, ndi nyimbo zapamwamba, ndi nyimbo zabwino zimene Amalawi timenekano kuti tikhale strictly, timenekano kuti tikamvera nyimbo zathu zachikondi zimene zimayimbidwa zachikondi zija, tizibwereranso, tizibwereranso mu mastepe athu, tizibwereranso mu mapazi athu, tizibwereranso mu chamba chathu ndikumvera nyimbo za lokolo, nyimbo zake ngati zoyimbidwa ndi Zanda B. Nyimbozi mulinso nyimbo zambiri ngati Pachibale Pawo, Uzafa Usauka, Izani Yehova, Ankavutika Okha, ndi nyimbo zambiri zimene sindingakwanise kukuuzani nyimbo zonsezo. Tiye tipangeni chonchi: pansipa pakhala link imene ndikachitepo link nyimbo zonse za mkulu ameneyi, kuti ngati mwazikonda mupite kumeneko mukamvere nyimbo zake zonse. Dzina langa ndine Samavita guys, ndimapanga ma videos osiyanasiyana pa YouTube. Video iyi ndayipanga mongofuna kuti ndigawane nanu nzeru, komanso kuti ndingokukumbusani kuti nyimbo zathu za lokolo, nyimbo zathu zoyimbidwa ndi anthu amene timawatenga kuti ndi alokolo, ndi nyimbo zikhazo zimene mumapezeka mfundo zakuti tikakhala chete timatha kuphunziramo zinthu zochuluka. Ngati mwayikonda video iyi, kuchita subscribe chikhonza kukhala cha locally appreciated.